Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga myit ga law. Anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, dai Madu hta ngu ai ga baw hta, anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 4 hte 5 hpe hti na, dai Madu hta tut nawng e kabu gara nga mu, bai ngai n tsun nngai gaw, kabu gara nga mu. Masha yawng mayawng nanhte a sumnung ai myit hpe chye wa mu ga, dai Madu gaw ni magang wa ra ai. Mungga ndai hta yu ai shaloi, anhte na asak hkrun lam hta, anhte hta ra nga ai lam hpe Madu Karai Kasang gaw jaw nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai gaw anhte yawng mahkra hpe Karai Kasang gaw kabu gara ai chyeju hpe lu shangun mayu ai. Dai ni mungkan masha yawng mahkra dai gaw hkri ba ai, lit li ai, kabu gara ai lam ni mat taw ai aten re. Ning re ai aten hta Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun ai ta? Dai Madu hta kabu gara nga mu, mungga hta anhte hpe tsun nga ai. Anhte a kabu gara na lam gaw dai Madu hta re, mungga hta re. Dai ni anhte gaw kabu gara ai lam hpe gara kaw tam la ai. Kalang marang anhte na asak hkrun lam hta, anhte a makau grup yin hta, sa lu jang, grai pyaw na shadu ai. Myit ru jang, myit hkri lit li jang, nkau mi myit daw jang, sa lu ai. Nang hpa malu sha, lu sha wa ai. Nkau mi myit daw jang, myit htum jang, hpa n re ni galaw hkawm wa ai. Madu hta, manoi na hta, hpa n re lam ni hta, anhte myit shalan la chye ga ai. Dai rai nna, mungga hta tsun ai gaw, kamsham ai kashu kasha ni a matu, nang hkri ba lit li taw nga i, myit ru taw nga i, kaning mi rai yang rai taw u ga, Madu hta rai yang, kabu gara ai lam lu la na re. Dai majaw, anhte yawng mahkra hte dai Madu hta grau nna sit shang wa na matu re. Anhte galoi mung na nga ai mahkawn, mungkan kabu Hkristu yu wa, Madu Yesu Hkristu yu sa wa ai lam gaw, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni, hkri ba lit li, myit ru myit tsang hkrum taw nga ai ni, yak hkak jam jau ai ni, Madu hta kabu gara wa lu na matu, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw du sa wa ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw galoi mung kabu gara ai chyeju hpe hkam la shangun mayu ai. Nang myit ru taw na, nang yawn hkyen taw na, nang ngai jam jau taw na hpe Karai Kasang ra ai n re. Karai Kasang gaw Hkristu a marang hta anhte hpe kabu gara shangun mayu ai. Dai majaw, dai kabu gara ai lam gaw gara kaw ta? Dai Madu hta re. Dai Yesu hta, mungga hta re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta, anhte a myit masin kraw lawang hta, anhte a dinghku ni hta, dai Madu hta anhte manoi ai rai jang, dai Madu gaw anhte sit shang ai, dai Madu hte rau anhte asak hkrung ai rai yang, nang yak hkak jam jau taw nga ai rai timung, ndai kata hta Madu a majaw kabu gara ai lam hpe lu la na re. Anhte na asak hkrun lam hpe anhte gara hku na gawgap na ta? Dai Madu hta anhte gawgap ga. Na a dinghku kabu gara ai chyeju hkam la mayu ai i, dai Madu hta gawgap ga. Na a asak hkrun lam hta kabu gara ai chyeju hpe hkam la mayu ai i, dai Madu hta tut nawng e anhte sit shang nga ga, n-gun jaw mu. Dai majaw masha yawng mayawng gaw nanhte a sumnung ai myit hpe chye wa mu ga. Anhte a asak hkrun lam hta, anhte Karai Kasang kaw kamhpa manoi ai, dai Madu hta kabu gara nga ai lam hpe, masha ni mu chye wa u ga, dai Madu gaw ni magang wa ra ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpang de du sa wa ai, mungkan de du wa ai, yu sa wa ai ngu gaw, anhte hte ni mayu na re. Anhte hte Karai Kasang gaw ni magang, dai Madu gaw anhte hte rau rai wa magang, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a mai kaja ai lam hpring tsup wa na, anhte hpe mu ai ni kabu lu na, nang kabu ai zawn, anhte hpe mu ai ni kabu lu na. Dai rai majaw gaw, dai ni mungga hta anhte hpe tsun da nga ai. Dai Madu hta kabu gara nga ga. Kabu gara ai lam gaw mungkan kaw hkum tam, gara kaw ta? Dai Madu hta re. Yak hkak taw ai aten, jam jau taw ai aten, yawn hkyen hkrum nga ai aten, dai Madu hta anhte sit shang ga. Dai Madu gaw anhte hpe shalan shabran ya ai, dai Madu gaw anhte hpe n-gun atsam jaw ai, dai Madu gaw anhte hpe hkum tsang nga na ga sadi jaw ai Karai Kasang re. Dai hkum tsang nga na ga sadi jaw ai Karai Kasang gaw anhte hpe kabu shangun ai re. Kabu gara ai chyeju hpe jaw ai wa re. Dai majaw, anhte kaja wa nan, dai Madu hta sak hkrung ai rai jang, dai Madu a chyeju majaw anhte kabu gara ai lam hpe galoi mung hkam la lu na re. Galoi mung hkam la lu na re. Dai majaw Dawi gaw shi gade ram jam jau hkrum taw rai timung, Dai Madu hta rai nga ai shaloi, shi hta kabu gara ai chyeju hpring tsup nga ai. Yawsep, gade ram chyam jau hkrum ai rai timung, dai Madu hta mungga hta rai nga ai shaloi, shi na asak hkrun lam, yak hkak ai tsin-yam kata kaw rai timung, kabu gara ai chyeju hpe lu la nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam mung, nang ngai dai Madu hta re ai tem yang, anhte a makau grup yin hta gade ram mi shuk yang shuk taw ga, gade ram mi hten yang hten taw ga, dai Madu hta rai yang galoi n hten ai, kabu gara lam hpe lu la na re. Yang gaw anhte kashu kasha ni n hten mat na matu, dai Madu hta rai nga ga. Anhte a kashu kasha ni lam n dam mat na matu, dai Madu hta anhte manoi ga. Anhte a asak hkrun lam hta, anhte dinghku ni, anhte shawng lam ni, sheng mawng sheng hkang, ga li ga law, matsan mayan, yak hkak chyam jau ai lam amyu myu kaw na lawt u ga. Dai Madu hta anhte manoi nga ga, dai Madu hta anhte se shang nga ga, dai Madu hta tutnawng e kabu gara nga ai chyeju nga ai. Dai majaw, dai ni Hkrismas aten hta mungkan kabu Hkristu yu wa, anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng mahkra kabu lu u ga, dai Madu hta anhte se shang ga, dai Madu hta anhte manoi ga, dai Madu hta anhte mungga hta gaw gap ga, anhte asak hkrun lam hpe mungga hte mun sum di ga, Madu hte mun sum di ga, dai mungga hta, dai Madu hta kabu gara ai chyeju hpring tsup nga ai, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Madu Yesu Hkristu a chyeju gaw nanhte a wenyi hte rau anga nga malit ga law. Nang hta laika dai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam e ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye Madu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai. Nang hta laika dai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye Madu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai. Nang hta laika dai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Nang hta laika dai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. chyeju shang ai hpe hkye la.